APHLC long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. J.I. Kathar long live. Long live, long live. J.I. Kathar long live. Long live, long live. Habe Pinpo long live. Long live, long live. Habe Pinpo long live. Long live, long live. Rong Asar long live. Long live, long live. Rong Asar long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. J.I. Kathar long live. Long live, long live. J.I. Kathar long live. Long live, long live. Angtong Ingti long live. Long live, long live. Angtong Ingti long live. Long live, long live. J.I. Kathar long live. Long live, long live. J.I. Kathar long. Ladak na puthot APHLC asong along nangkejoin dun apot choro piklo alangtum aphan. Lasi aphrangsi nelihin pen lam jaiji aphrang aphrang nelihin pen kachesong akardom pajirlo, kardom. Lalo pini ilitum kachethan pon nangke lalo pini nanglitum dak tongsekot pen pini APHLC asong along nangkejoin dun apot nanglitum aphan choro piklo, lapen nanglitum kamatha thekpik anlo, nanglitum ke ahokpet khei longri kachinghon thektik atumlo, tangka lapen hor ejoi ok ethan matha dunde pin atumlo pusi mathalo. Lapen ke ilitum derpik anlo, chup pen ilitum asar, ilitum asongjapo nangkethan alam arju pen ilitum pahaidet asonte pini lapu-anset sungsedetji apotlo. Adui ahoi along, adui ahoi along sitame lapu-anset kesung areji ke kalidetji apotlo. Ilitum kamatha dun thekthelo, neli sitame kamatha dun derpik anlo, neli sitame nanglitum ason thakthaksi, non ansi ningkan isi baksi dolang neli ta labangso asong along keklem dun. Sita neli sangse klem dun thipji. Jiman lam thar lam ong sitame neli ke bangso asong along sangse keklem dun ke ingtonte. Lasi along along amei along sitame neli chetong dun areret ke lalo. Lalo. Lasi non nanglitum pini ladak Tuliram abang ke pini aphu heno dak poma pu ansi ne kematha dap. Ilitum Bikram Hanse sar aphan kaphere kechenglo Bithung Rengthama along ke. Tuliram sar ke lapu ansi neli kematha damlo. Neke lasi mo pen ta nanglitum ladak kejoin ahut pen, lapu nanglitum aphan nangkedeng pon ahut sitame neli kemathalo pa pini ke Tuliram chirupikpo. Lapen Tuliram chot kalilo, Tuliram along achamcha atum sitame chirupikpo ma pu ansi neli kematha dam. Athe pini ke me APHLC along kedotang atum ke kompik pini mass joining nangjoin dun atum si ke-ongpik lasi ning charongpik an. Lalo. Lasi ilitum neli ke drama ta klem pon jai ti dili ma ho. Ilitum ke BJP along ke non nangtum aphan nangtherpo ke. Ai neng, tumi nang pini po ha, APHLC along si kedun po ha, pulipo ke. Dei, Orunodoi tangka nangpipe, nangthanpeji pulipo ke. Kali butha. PM Kisan atangka nangpipe, nangthanpeji pulipo ke. Kali butha ik atum. Lasi ilitum. Ilitum matha dun, nanglitum ke matha mepik anlo. Labangso asong along chepa-okdun thek apot. Lapen ilitum, alangtum ke pini anta rat aphan kapachobai lok alam si kethan kali ma kalang. Kapachobai lok alam si kethan. Ahokpet alam nangthanthe. Komatlo ahokpet alam nangkethan? Ilitum asongjapo J.I. Kathar sar henlo ahokpet alam nangkethan. Kali ma kalang. Ilitum asar si ilitum aphan pini nangthansi, pini imek kephrang nangtum anta pini nangmek nangkephrang dunlo. Ne ta ne mek phrang dunlo, ne asap so phrang dap chede ta nangtum aphan. Kali butha. Lalo. Lasi party along kam keklem ke jonghe le nang lam thar nam ong sitame ining abang ingthir ponjirlo pote thang akesung ta ave. Jongsi nang nangning heno daklo pulote dak amat sang tanpo, dak amat nohok atam kengkam chejor thekthe. Lasi ining abang itum chepangthirpik nangji, lapen ne pini so-arlo asong aphansi pinang an theklong, apot so-arlo atum ke aphrangsi kepilo,